Your Excellency Munando Mokonyo na balierete ira na ntu alenge gitieke kakende ngateba iwankobo moigweli asobogambi bwao na ende mbosike na nene tera banyali bali amasikani ere buyago sere bobu ichabu no onde ende tinje shibishe imogonde bitingora tiki tinjo kabere. Your Excellency abantu bamindu monte gerere mono inchenko iwande sabu bwangu ingingota ba Your Excellency abantu abamindu kuno kubomonyera turase tuli engaki asengaki ngaki togoteba ekero kwa iro muntu eyese libotwane pi ngaki akogwabongana. Your Excellency gotoko kwa botwane tipo moje tiko ichura gose boichire 2027 elinda maskani yabe netugo jikobori ata kubongana ngaki boichire. Your Excellency netu nyali bali ntoko taka 0 tam ntoko taka 1 tam tutamwe ngatogo chiko sabana intwe 2 tam einero siasa ya maskani siasa yobusera muntu tako tebanga turwanika tikabera that cannot make sense. Step over ikera uno mwana ndakwana umuntu nde bagwa kesabu ngatika tokoleiga tokoleiga watikonyonse lyokoboko mwanje iko lyokoboko no. Your Excellency iko tugwa kesabu ireiga togusiye ogonko orobero ligwate mwate barwa kabiri na intunyali bali togonkoro na togonkarorori oro einero siasa ya maskani.